Gwneud hwn efo fi heddiw yn EP newydd, Dilynn, sy'n allan ar y 11 rigion ym mis Awst, fel lawrlithiad am ddim, neu mae yna nifer cymunedig 25 copi o CDs efo polaroid arbennig efo bob copi, so mae wahan bob un yn wahanol. Mae sŵn eitha amrwd. Mae wedi cael ei stripio nôl chydig bach mwy na be oedd cered afiach. So, ond mae holl wahanol i pethau cynt, does y ddim peirianna yn efo, does y ddim synt, does y llawer yn byd. Hyd yn hyn, mae Hoel Danadd wedi bod yn cael ei chwarae dipyn ar y radio. Ond nes i'n gosod allan i ym un can cael ei chwarae mwyn i gilydd yn sbynnu at tas personol bod yn eisiau chwarae fo. Ond dwi'n fel chos dwi'n chwarae rhywbeth o'ffo, gyda i gwir. Nes i'n recordio hon yn y studios gan ein tŷ a dwi'n mynd off i lle cydd i recordio drums achos sydd y cymdogion yn mylicio bod fi'n weldio drums yn tŷ. So, yeah. Ond o ran amser i'n neud o, dwi'n mwyn cofio. Nes i'n recordio lot o ganeuon yr un adeg o hwn, ond y pimp yma sydd wedi para. Wel, mae band sgynnau ar hyn o bryd yn gweddu be dwi'n neud efo hwn, so mae'n bedwar ond ni. So, dwy gitar, bass, drum, slice. So, mae'n ideal. So, dwi'n angen keyboard player. So, mae'n bonus. Dwi'n swngdio fel rhywun canol y ffordd. Dwi'n siarad amdan, pe mae ganeuon amdan, so, mae hwn am gariad, fe ddweud, dwi'n byd am gariad am hwn, ie. O gwbl. Just storys a hanesion pobl dwi'n abod a pethau wedi cael ei just i roed mewn ffurf can dyn nhw, really. A heb enw i enwa, nes dyn ni mewn trwbl go iawn, probably. Dwi wedi gorffen recordio album ers cwpl o fisodd. So, mae hwnna wedi mynd off i gael ei gymysgu. A jyst gwychiad hwnna dyn ôl, dwi eisiau gwneud y beth arbennig efo gwaith celf, dwi'n meddwl. So, hwnna wedi'r dynas gynnau'n mynd round a round yn y penglog ar yna bryd. So, hwnna nesa. Ond 25 o hyn sy'n gael efo llun unigryw, ond a fi yn mynd o gwmpas y metha yn gynnar mynyn fyna i'n golchi danad, dwi'n meddwl. Rwysio danad, dwi'n meddwl. O mrhugh.com, mae yna link yma yna, neu mynd o pethau i labo caigwyn.com, recordio caigwyn.com hyd yn oed. Ac dwi'n siarad shit o'n nhw.